Elle avait tout pour plaire, une beauté un peu lunaire, à t'envoyer dans Interstellaire, des courbes peu communes qui se distinguaient des ténèbres du bitume, cheveux noirs en franges dans le vent téméraire et des cils qui affolaient la lumière, une gitane à la main qui attendait qu'elle la fume pour finir écrasée sur le beat. Des galettes noires à branches un peu spéciales sur le bout de son nez opale, d'où pointaient des taches de rousseur, ses talons de ses joues jusqu'à son cœur. Elle portait des gants qui emprisonnaient ses doigts délicats ainsi qu'une veste KTM rose pâle. Des protections pour le chemin du retour avec à ses côtés sa fidèle bécane repeinte par sa sœur en vert tendre. Comme une pousse à la rosée du matin, avec un noir intense et quelques stickers. Elle arborait une posture qui semblait négligée mais plutôt sexy en fait. Et là mon cœur m'a dit First, vous aurez dû voir ma tête. Je respirais le karma et ma tempe était en pluie. Mes membres et ma boîte à pensée étaient en quête de l'oxygène d'un bain de minuit. Tout n'était qu'incohérence dans mon âme biscornue, farfelue et ingénue. Je ne voulais pas me mettre à nu devant elle. Un cœur n'arrêtait pas de pulser dans mon individu. Elle, éclatante dans les iris un ange, tandis que le ciel se mouche non sans secousse. Première constellation en vue, le tête sur d'un raffut. Une main me pousse. J'allais m'encer pour tenter ma chance, puis je me suis ravisé, tant pis. Et là une voix me dit lance-toi, t'as rien à perdre. Après tu t'en voudras et tu pourras rien y faire. Tu dois lui demander comment elle s'appelle, puis use de ton humour maladroit. On s'en fout, si elle esquisse un sourire, si elle te met un vœu en violent. Tu es plus fort que ça mec, tu t'en remettras sans séquelles et surtout plus grand. Lance-toi dans ce combat, d'une audace sans foi ni loi qui la mettra en émoi. En toi, puis dans ton chakra, pour abattre ton désarroi. C'est toi le roi. Bon ok, tu pourras pas lui offrir un conte de fées dans un palais routier dans un kitsch. T'as un petit smicard, ton compte bancaire c'est ta débarre. Mais ta personne, c'est la plus riche. Alors j'ai arrêté d'être un gamin pivoine qui arrache les pétales pour les lui offrir, ma poésie florale, mes sentiments qui s'étalent sur une feuille élémentale pour un sourire. La gitane en extinction, le temps de réflexion dans la vitrine d'une boutique, mais bon, passons. De ma démarche bancale, une cascade de jets qui se déployait dans la nuit totale. Je fonds dans ce sourire ravageur qu'elle me tend, alors que mes mots semblent attendre leur test, amant de la paralysie, de ma langue qui semble en bois, alors que d'habitude je l'ai pas dans ma poche. Fanatique de l'asphyxie que je ressens dans ma cage, loin d'être doré mais pleine de bâtiments que je voudrais bâtir dans mes rêves étranges. Pour ces puits indigo et tant pis si c'est moche. Parce qu'après tout on sait jamais qu'elle me trouve un télo ou bien dingo, hésitant mais pas trop. Posté là, droit comme un soldat, je serai au garde à vous pour lui demander quel est ton nom. Elle me dévisage un moment, elle me dit en gloussant, attrape-moi si tu le peux, elle s'était lancée. Son méga encorchant en équilibre sur les barreaux du territoire des rats et des eaux impures mégots que je ramasse pour le ranger dans l'une des poches de ma veste bleu marine un peu vieille et sale. Puis je me lance à mon tour dans le boulevard des airs en quête de ma chance, peut-être éphémère. Mes chaussures trop serrées entament une danse et frappent les pavés tandis qu'elle se fait la malle. Rire et honte semblaient dévorer les murs de briques quand j'ai tourné la tête telle une panthère. Je l'ai vu faire un saut de chat sur une barrière délavée que le temps avait bercé dans sa perpétuité. J'ai couru après une grasseline dans les méandres de Paris. La course commençait à se pimenter. Écoute-moi, on est dans le même bateau que toi, alors soulève ton regard pour affronter le sien. On donne notre union charnelle de se mouvoir à la lumière des lampadaires jusqu'au belvédère où elle était assise, sort de ta hantise et transperce son bâton avec l'étincelle dans tes yeux verts pour que naisse un feu de joie dans votre commun. Alors serre les dents et desserre les poings. En revenant à la réalité, j'entends le bruit apaisant d'une mélodie à cordes provenant du belvédère. Sur le banc, ma dernière chance jouait et fredonnait une balade dans sa transe, un air doux et coloré dans ma nostalgie juvénile où la vie était encore pleine d'innocence, puis elle a accéléré notre cadence, les cordes vocales tout en évidence et en clémence. J'étais comme paralysé, ablation de l'air dans la trachée, et je rêvais sur le songe d'une idée était la dernière note fond dans les premières aurores, et comme un con, j'applaudis trop fort. Elle se retourne brusquement, je regrette aussitôt mon geste, je fais demi-tour, encore. Et là je sens une main sur mon épaule, je deviens le pantin de la foule et nos lèvres se sont frôlées. La gêne se répand dans nos deux absents, mais elle me prend de court et m'embrasse sauvagement, avec juste ce qu'il faut de délicatesse. Qu'elle ouvre les yeux, délice envoûtant. Elle papillonne du pelage de ses paupières, tracelle l'eyeliner. L'étincelle que je cherchais depuis tant d'années se trouve devant moi dans tout son éclat de l'autre côté du miroir. Elle, la fille à moto, avec le talent de Rimbaud, la voix dans les cristaux et les vêtements branchés. Moi avec juste mon cœur à offrir et mes rêves à partager, même si beaucoup sont dérisoires. Mais on s'en fout. Rêver est vital dans ce monde de fous. Que ce soit la passion, l'absurde ou la luxure, l'inconscient est un monde des plus purs, où parfois je ne peux pas voir les gens en peinture. Mais toi je veux t'y voir, pour allumer la lumière quand il fera noir alors que je fais mes prières. Et ensuite tu m'inviteras dans le tien, pour découvrir notre lendemain, et parler de nos hier.
Amour en suspension, comme des ponts entre nous et le ciel. Comme le disait si bien Francis Cabrel quand il chantait pour elle. Amour en succession, dans nos âmes vagabondes qui féconderont notre futur nouveau-né. Notre vie à deux, ou à trois, sera notre maison. Je me suis réveillé dans ma chambre, rideau tiré, dehors il pleuvait. Je me suis senti seul. L'impression d'avoir fait un rêve des plus lumineux, mais la déception de savoir que ce n'était pas la réalité. Pendant un moment prolongé, je restais allongé, puis je me suis levé. J'ai mis ma veste en jean, mes NB, puis je me suis rendu à la boulangerie en face de la rue qui gueule. Je commande un bâtard et sans mon portefeuille, quand un papier glisse de ma poche et tombe. Je me penche pour le ramasser, croyant que c'était un vieux ticket de caisse. Mais je tombe des nuls, un numéro, un prénom et un smiley sont gravés dans un papier bleu clair. Je ne peux m'empêcher de pousser un cri de victoire, tandis que les clients affichaient un air, d'abord de surprise, puis ils redeviennent snob. Mais j'en ai rien à carrer, je suis un homme comblé. Car aujourd'hui, par le plus grand des hasards, je me sens aimé.